Og Miss Føroyar 2001, tað er Miss Føroyar 2010, tað er Eg eri øgiliga spent at vita, hvør sum vinnur, ja. Miss Føroyar 2010, og hvør tímir ikki at siga, hvør tað er. Miss Føroyar 2010 er Miriam.